enjoy the day, gentlemen. Vanskelig for deg å åpne en dør. Fronten skal du, men det gikk ut å åpne en dør. Det. That was just where I think some 2 days ago. Slow that down, the other turn. First one? Yes. This white one is also there. Road right, main road right. They're moving so slow. Parked cars are different. Yeah, but I don't think it's here. I think it is. Oh, here it is. Yeah, you jump out that Yeah. car. Ребята, тут опасно. Раз попали, второй раз. Inside. Oh my fucking god. Oh. Jävla dobbeltapp alltså, det är så jävla. Do you have a car? Yeah. Can we follow? Yeah, we have to get out of here. Let's go. Come on. Arto, come! Orkar! Come on! Get down! Drive! Right, we're going. We're leaving back up. The images obtained exclusively by CNN show the explosion ripping through the sea, leaving Reed among the dead. Survivors like Urko, a volunteer from Estonia, witnessing all of this from just feet away. Yeah, the last 1 second that I remember, I saw the big ball of flame. My thoughts were the darkest that can be. Sa tegelikult oled hariduselt, eks ju, Elektrik side. The volunteer who took the video says he has no doubt who pulled the trigger. If you look closely at the right side of your screen, you can see a missile appear. Kes igas autos alati üks keegi on, kes on ikkagi stipendiumiga meedik, et... Aga kas te olete muidu Eesti Kaitseväe meedik või teate erus? Ei. See on kõik Ukraina kool. Tõsi?
see on ainult puhas Ukraina kool ja ei ole mingit meditsiinilist ettevalmistust muidu või? Ainult puhtalt kõik erinevad koolitused, mida ise korraldame ja mida olen eelnevalt seal läbinud. Kõik on jooksvalt seal ja kui midagi muud ei ole teha, siis saab 20 kraadi kätte oma. Saab juua. Saab juua, kui midagi raske aeg. Küll ta kärab. Sest ma olen vana inimene ja ma tahan saada. Sest ma palju tõmbab üksi sellega alla tagasi. Oota, kõik seret. Nüüd lähme tuppa. Ta on tegelikult hästi heasüdamlik, et ta nagu alati nagu aitab inimesi, et kui nagu keegi küsib, siis ta läheb, ta isegi jätab iseenda asjad kõik siin nii-öelda, kus see ja teine. Ma ütlen see ausalt, et ma elan päev korraga, sest siin elu on näidanud, et ei ole mõtet hakata midagi ette mõtlema, vaata. Läheb, kuidas läheb selles mõttes, et ma ei tea, kuidas see läheb. Muidugi tahaks, et see lõpeks kõik ilusti ja hästi, vaata, aga seda, ma ei tea lihtsalt. Ma räägin, et meie elu on kuidagi nagu täpselt see Ameerika mäed, vaata, käivad nii ja käivad naa, et kõike võib juhtuda. Mingil määral ta ikkagi nagu põgeneb kodust, vaata, et seal ta võib-olla saabki hingata ja rahulikult olla, mingi loll naine ei kaaguta sul seal kõrval kogu aeg ja ei mossita ja ei torise, et siis kui ta tagasi tuleb, siis on jälle kõik ilus kena ja teatavad päevad ja siis hakkab jälle pihta ja tekivad mingisugused olmeprobleemid ja Esmaspäev tahtsid, et äkki ma saan minna sinna Helsingi tuletõrje kalusta vastava. See on siis mees, kes vastutab kõige tehnika eest terve Helsingi linna tuletõrje depoodest. Aga me pidime esmaspäeval minna sellest. Nii oli, jah. Tuleb natukene vaadata ringidest, loovalt läheneda. Ja loovalt, selleks vaja 110 korda läheneda. Paneme prioriteetide järjekorda. See ilmselt ei ole üks prioriteetidest. Enne selles, kui me korra juba lähme, soov. Siis on teine variant lihtsalt see, et siis ma ei tule ja siis ma lähen esmaspäeva õhtul, teismaspäeva hommikul. Nii, sulle, mis sulle? Kus minu näed siis on? Ka meie elu pole enam endine. Igal ajal, mis mõjutab sõda Ukrainas. Et see sõda muudab ja mõjutab midagi neist. Igaühes
Elagu Eesti ja elagu Ukraina. Head liidupäeva! Tulemas poole. Ahoi. Jaa, ei ma juba vahepeal võtsin joogu maha ja siis vaatan, kui nad ei tule Zapaleski. Otsus nagu Ukrainasse sisse minna tuli kuidagi suht automaatselt ja kiirelt ja firma jäi täiesti maha ja tegelikult kõik siiamaani tagantjärgi selles mõttes nagu kahetsen, et see, kuidas see käis, see Ukrainasse käimine, et ma nii kaua olin kogu aeg järjest kuu-poolteist korraga nädal aega kodus jälle tagasi, et läks selles mõttes läks näpust, et lõpetasime ju sügisel lõpetasime ju pereteraapias naisega ja oli sellega ikka päris kehva lugu ja et noh, tema jaoks on ikkagi nagu võõras seda ja võib-olla ka natuke ignorantne ja eeldab, või noh, arvamus on temal ikkagi see, et võiks nii-öelda, et riigid, et Eesti, kõik, Ameerika, Läti, Leedu, kõik nii-öelda aitavad nii palju, et mille jaoks vaja üldse mingi üksikul vabatahtlikul sinna ronida. Siis ju tegelikult see pilt seal on hoopis teine, et see vabatahtlikkus on olnud selle sõja A ja O, et ilma selleta oleks Ukraina ammu hukas juba. Et seda on olnud nagu raske selgeks teha ja siis tänu sellele on raske selgeks teha, miks ma käin seal ja nagu järjepidevalt, et alguses ta sai sellest aru, et läksin üks kord, läksin teist korda tagasi. Aga siis nagu see, kas see jääbki nüüd niimoodi olema, et terve nagu nii kaua, kui sõda kestab, et äkki kestab mitu aastat, et kas siis jääbki nii. Nüüd ongi siuke lollakas ristee koht, et mõtled nagu kõige üle järgi.
just go off. Yes. But that's inside the city. Ain't it Lucra? It is. Wait, bro. Yes, it's inside the city and there is in our base. Oh fuck. Oi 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 oi. Oi fuck. You see it like shitting in the movies. Yes, yes, yes. Like roundish, like wow. That was like really, really huge. Oh, again. Guess we'll be visiting. Ta ei oska ennast nagu sealt, seda nagu Ukrainat ja pereelu nagu lahus hoida, vaata, et seda nagu mingisugust piiri tõmmata, et vot nüüd see hetk olen ma näiteks perega, on ju, ma olen talle mitu korda öelnud, et aga kuidas see nagu välja peaks nägema, et kui mina nüüd ütlen sulle ühel päeval, et ma lähen, ma ei tea, kuuks ajaks kuskile ära, on ju, et sina nagu jääd lapsega koju, on ju, siis ta nagu selle peale ei ütle kunagi midagi, et sest see ilmselt tema jaoks ei olegi okei, vaata, aga see on okei, et tema nagu käib kogu aeg kodust ära ja mina pean siis nägema vaeva siin oma töökohad, kõik asjad pean mina ju tegelikult sättima lapse järgi. Näiteks kodus läheb raskeks, vaata, et siis ta nagu toob ka selle ettekäändeks, et ta nüüd läheb Ukrainasse. See on nagu nii-öelda tema pääsetee, vaata, et mingites kohustustes nii-öelda siukene kõrvale iilimine nii-öelda. Bahmuti laul. See peab alati käima, kui Bahmuti sisse sõidades. Dobri dень, see ei Дівчата з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували, на наших вечорницях твоє серце вкрали. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них палямриці, подивіться на іспілі полуниці, соковиці, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді. Добрий день, everybody. А зараз музиченьки запрошують на парті. Aga rohkem on nagu Läti ja Leedu nii et ütleme siis meie kuuleme seda Eesti poolt abistamist, aga tegelikult on Eesti samamoodi aitab. Peame vabastada see Eesti mõõdist. Jaa, aga ei, eestlased teevad selles mõttes head tööd, aitavad. Ma arvan, et see ei ole vasta oma. Tää kyllä päällä lukee, mitä jää tänne. Siit hakkab pihta. Kompekid. Kalevi kommid.
Кто? Мартин и Марк. Вот. Стой, Мартин. Желание. See puude. Kuna anti õhuhäire, siis kasvatajad alati toovad lapsed turvalisse kohta. Mis siis, et võib-olla seda oblastit küll ei rünnata, aga kui on häire, siis ikkagi rutiinselt minnakse kogu aeg peitu. Sajasid faasini alla? Jah. Siuke samasugune lindeni, nagu ümber kella. Ja ma emas oli Isumis, tulime kiiresti välja ja ühe korra lihtsalt külje pealt põõsast lendas välja vaasad. Pani ja varitsus, nagu paugu sai, nagu suulepilval järgi. Räägi nüüd, järgi. Siin on veel või? Siin on veel või? Tere, mina olen ka siin. Bye. Aga... Ei, see on äge. Tuleb jälle siuke kogemus, et tundub, et tuleb jälle missioone juurde esk. Vist ei pääsegi koju tööle esk. Määral on kindlasti siuke põgenemine ka, et sa nagu põgenedki siit kõige selle mingi argipäeva eest ära ja tegelikult ega nii kui sa üle piiri jõuad, siis on see, et sa ei mõtlegi nagu null nagu mingid elektriarved või telefoniarved või värgid. Võin öelda, et isegi kohati see sõda nagu on lihtsam kui Eestis ettevõtet vedada kuskil ehitusmaastikul. Õige majad. Tol hetkel on nagu mõtted hoopis prioriteedid ja kõik nagu teised, et sa keskendud nagu täielikult seal riigis sees lihtsalt sellele asjale, mida sulle reaalselt, mida sa tunned, et sa oskad teha, sul tuleb hästi välja ja iga asi, mida sa tunned, et sul tuleb hästi välja, sa saad sellest mingi positiivse laengu ikkagi, pluss siis nende inimeste see tänulikkusesse kõik, mis sa veel saad, et see on nagu siuke veel topeltdoos, et ei, ma mõtlesin juba ammu teha, aga ma mõtlesin seda, et kohalikult uurin natuke ka, et kas on nagu okei, et teed nii-öelda võõra riigi oma, aga siiamaani on kõik ütelnud, et on täiesti okei, et ikkagi toetad ja näitad toetust ja samas endale see Ukraina on ikkagi nii hingelähedaseks saanud, et ma arvan, et see on vägev. Väga äge. One moment. Very good, I think. Very good. Very good. I like it. Esimene kogemus mul selles mõttes, et
kus ma olin nii-öelda ligi ja elasime ise üle kõige esimese rünnaku, mis oli nii-öelda lennukitelt rünnatud lennukipommidega. Need teevad ikka päris kõva lidaka. Ja oli lastud lennukipomm horisontaalis otse maja esimese korruse põhimõtteliselt rõdult sisse. Ja 3 korterit olid täielikult seal hävinenud ja ülejäänud seal väga nii-öelda kokkukukkumise ääre peal. Ja seal oli selleks ajaks, kui me sinna jõudsime, oli seal väljas üks ema ja tal oli 13-aastane tüdruk oli käte vahel, kes oli tolleks hetkeks juba surnud, aga ta üritas veel nii-öelda abi otsida ja küsis erinevatelt nii-öelda vene keeles karjus, et nii-öelda kiirabi ja abi ja arsti. Et siis see oli niimoodi, et sinna läks üks mees kohale, kes siis üritas seda naist rahustada, nagu talle seda olukorda selgeks teha, kes ise seisad seal käed taskus nii-öelda kõrval ja vaatas seda olukorda pealt ja siis nagu ja seda enam, et nii-öelda laps. See on kindlasti mul siiamaani üks selles mõttes nagu raskemaid, mis on kui mõtled kodus oma laste peale, siis kindlasti üks selles mõttes ja see oli nagu kõige esimene selline ka, et kus oled otse seal. See oli siuke see oli päris jõhker ja seda enam, et sa ei saa nagu aidata ka, et nagu ei olegi midagi teha, et laps oli selles mõttes selleks hetkeks surnud. Oli jala kaotanud ja teagi, kas ilmselt suhteliselt ruttu verest tühjaks jooksnud, et see oli mingi 15 minutit. Et kui meie sinna jõudsime. See on ei oskagi kirjeldada, see on selles mõttes seda on küll, seda momenti ma näen päris tihti unes. Pole mõeld selle peale nii ammu vist. Üritadki kuidagi nagu seda peita mingite teiste emotsioonidega ja üldse teiste mõtetega. Thank you. Estonian flag. Thank you. Give me one your backpack. No, it's okay. It's okay. No, Erko. It's okay, it's with me. Erko, I am older. No, it's with me. Give me, please. No, please. No. You're gonna miss the train. No. Take this one. That's all. This one. That's all. Oh! Give me. Don't take it. Why? Because. Then I take this one. Yeah, and no. Wait. Wait. Selle võtame. Võta ta kumot. Давай. Nõuka luksus. Нам все теж поставити і вийти. Ребята, разрешите. Може якось світло туди не ходить. Mis su kabiin oli nüüd? 8. 8. Okei. Ну вот они, 5, 6, 7, 8. Proovin nendega eest ära minna. You are heroes. Russians are fucking shit.
Niimoodi kirjutas mulle meie tattoo-kunstnik. Nagu oli nüüd ju täna ka juhus, kus isegi tegelikult ukrainlane konkreetselt ütles, et me oleme eestlastega ikkagi vennasrahvus, et selline jutt on minu meelest nüüd kujunenud välja alles siin sõja käigus, et ma ei ole sellist asja nagu enne kuulda, aga see, kui niimoodi öeldakse, see on nagu väga siuke ülistav ja liigutav, et ei teadnud enne neist midagi, teadsin jah, võib-olla siukest negatiivset pilti, aga praegu on see kõik täiesti muutunud ja tunnen siin ennast täitsa nagu oleks omas kodus, et kuigi imelikkusega see ei ole. Sa oled nii kaugel kodust, aga sa tunned ennast ikka kodus, sest inimesed lihtsalt siin niimoodi vastu võtnud ja pannud niimoodi tundma. Minu plaan on ikkagi olla sõjavõiduni ja ka peale sõjavõitu nii-öelda koos ukrainlastega, Ukraina jaoks. Mulle meeldib Ukraina, isegi võiks siia ju suvekodugi endale teha, et see on lihtsalt siin armsaks saanud. Kütavad selle kivisöega ja selle toani kuumaks. Kui ta esimest korda tagasi tuli sealt, siis ta oli ikka täitsa, ütleme niimoodi, et omadega sassis, vaata. Et ta nagu selles mõttes otseselt nagu keeras ära, vaata. Et tuli hakkas täitsa märatses mul siin kodus ja lõhkus siin mul aknaid ja kõiki asju, vaata. Ja siis ma nagu ütlesin talle ka, et tema nagu tuli selle jutuga, et mida kõike tema seal Ukrainas näinud on ja kuidas siis nagu isad jätavad oma lastega nagu nii-öelda hüvasti, et võib-olla kunagi nagu ei näegi niimoodi, on ju. Sa ise ju tegelikult lähed samamoodi siit minema, et ega me ju ka ei tea, kas me siin veel näeme, on ju. Ja siis ta nagu küsis mu käest kuidagi, et kas sa oled nagu sellele mõelnud. Ma mäleta, mis asja ta küsis mu käest. Ja siis ma nagu ütlesin, et ei, et ma ei ole nagu sellele mõelnud, et ma ei tekita endale nagu lisastressi sellega, vaata. Ja siis ta nagu ärritus, nii hullult ärritus, et ta röökis mu peale, vaata. Ja siis hakkasin mina tema peale nagu karjuma ja siis ta viskaski niimoodi, et ta seisis siin köögis ja viskas mulle õllepudeliga selle välisukse selle klaasi nagu sisse, vaata. Olakas uuris mult selle transpordi kohta nende desuvahenditele, siis ma ütlesin, et algusest rääkisite, et on vaja kohale. Et algusest lubasid kohale tuua? Jah, et kuhu vaja on ja nüüd orgunni see transport ära. Tüüpiline värk. Lükkame kõik vaeste vabatahtlike käega. Küll nad hakkama saab. Jaa. Kõik see suhtlused, kõik see nagu säilib, aga lihtsalt ei käi enam nendes ohtlikes kohtades ööbimas ja olemas. Ma arvan, et see etapp on läbi praegu, sest et nii-öelda aidata seda suuremat massi, kui muidu ikkagi teed mõned sõidud selle bussiga, et see aitab küll palju ja sellised emotsionaalsed kohtumised meedikutega ja kõik, aga praegu, kui ikka siin juba teed eemalt distantsilt, teed circa 20 autot nii-öelda evakuatsiooniautosid, griljakiirabis ja asju, et siis see on tegelikult palju suurem abi ja sama hooga me
nii Eestis kui ka Dnipros lööme nad ka vastavat abi täis, siis ma tunnen ennast lihtsalt ise siin nagu palju efektiivsemana, et enam ei ole minu jaoks seda autot vaja. Tuleb ta panna kuskil mujal tööle ja on olemas sõbrad, kes just parasjagu vajavad seda. Täna anname neile selle auto üle. Et see ei ole ainult siuke töö või nagu äri, et sebid neile asju ette, et neil oleks nagu kõik mugavused ja saaks sõda võita, et sa ikkagi pakud neile tuge, räägivad oma probleemidest, sa räägid oma probleemidest, et see on ikka enamustega nagu sõprus või siuke juba pereside. Tahakski nagu kogu aeg käike nagu külas, et saad jälle kokku ja tahad neid inimesi näha, sest samas on see hirm ka, et sa ei tea, mis nendega mingi järgmine, et seal juhtuda võib ja nii edasi. Hästi palju siukse asju kõik keerleb nagu ümber selle mu peas, et just nende nii-öelda inimeste pärast, et Some people dead, good people. I feel like I'm broken, you know, like dying in my soul. It's very bad, but it's all okay. Aga ta on see sõjas kõik oma isa, vanaisa, mis tal oli, mehe kaotanud pluss hunnikus sõpru ja siis läks otseselt nii-öelda liituski, läks sinna Bahmuti vabatahtlikuks, sai kõikide sõduritega sõpradeks ja nüüd ei ole enam neid ka. Et selle mõttes ma saan täitsa aru seda, kui ta ütleb, et ta on seest surnud. Viimane kord, kui ta Ukrainast tagasi tuli, siis ta nagu kirjutas kuidagi sellise lause, et ta teab, et ta peab oma elus tegema kõige raskema otsuse, aga ta siis, et umbes see otsus on see, et kui ta peaks valima pere ja sõja vahel, siis ta valib sõja. Et tema missioon on nii-öelda see sõda nii-öelda võita, vaata. Kui ilus on vali on see. Vaata mind. Jah, pane ära see. Šokolaad on sul ja emme pärast toob sulle jäätist, eks? Aga ma ei taha minna poodi enam praegu. Kodus on jäätist, ei ole või? Kus need ümmargused on? Millised ümmargused? Mul on need, aga need on nagu nii väikesed äkki siin. Kui ta kodus oli, siis oligi. Eks me paar sõna võib-olla vahetasime siin omavahel ja oligi kõik, ega see ei olnudki midagi. Magasime õhtul ühes voodis ja, või mis õhtul, tema tuli öösel, ma ei tea, vastu hommikut tavaliselt magama. Et enamus aja ta istus oma telefonis, suhtles siin, ma ei tea kellega, jõi ja siis tuli magama, siis hommikul ta magas lõunani, siis hakkas jälle mingid kõned asjad pihta ja niimoodi käiski päevast päeva, ega siis ei olnudki mitte midagi. See väike ja siis minu isi on väga-väga pikk. On või? Jaa, ta on sinust suurem. Kui su rissi on? Nii. Aga venna? Vanemale plikale ongi see lihtsalt pannud
nii palju kohustust, et selleks, et nagu meie siin ära elaksime ja mina ju käima tööl on ju, et tema peab võtma nagu selle vastutuse, mille peaks tegelikult võtma Erko. Ütleme siis nii, et teismeline peab sama ruttu suureks. Palju ma tean, et tal mingi Ukraina neiu on seal Soomes. Et ma tean seda, et ta on oma lapsega seal viibinud, on teda Eestisse toonud. Eesti autoturg on selles mõttes nii ammendunud, et me ei osta neid kokku nii-öelda edasi müügiks, me viime neid Ukrainasse, ikkagi tegeleme sellega ja siis saigi pööratud Soome pilgud, kuna ma ise olen siit ju ka siin elanud pikalt ja kõik ja sai siin tuttavatega uuritud ja siin see turg on ikkagi nii palju laiem ja pluss kuulutustes inimesed on ikkagi ausad. Satsile. See repub. Mis see repub? Ei, ta on selle, et see plekk, vaata. Sumsi reflektori plekk. Ei, ma mõtlen mingi kuradi riba on ka, vaata, keskne. Mine perse. Sellega sai selles mõttes küll tüngas, et see vend rääks hoopis teist. Alguses ütles, et on meil kosmeetilised vead, aga siin on ikka kukub paak varsti küljest ära tüüpilised asjad. Juba teame, mida vaadata, aga täitsa tüüpilised. Oi, aitäh, aga too see teine ka. Seda teist on mul vaja. See? Jah, vot see. Aitäh. Noh. Kiusab sind või? Kiusab sind või? Vaata, kui katki auto. Miia, väike tilk veel. Väike tilk, siis on kõik. Tasa ei tule suga enam. Raik? Pojad sellega raiskama see, et tahaks isegi täna õhtu välja. Jah. Vau. Vau. Väga ilus oled. Ise tead ju, selle pärast sa naerad. Ma näitan. Oota, ma näitan. Siin on nii paha, vaata, see puru on siin. Nii lükka. Ja siis keerab niimoodi, et sa näed niimoodi keerab. Ja siis siia poole nagu painutad, niimoodi kallutab, ja keerab sinna poole. Aga ära väga kiiret hoogu tee, proovi alguses vaikselt rahulikult, siis õpid. Tassa praegu ei tule. Ära nendega tiibadega ära sisse ise minna.
показах налаштовуються мавіки, прикріплюються вух. Адже підер шари, що бандери вже йдуть. А тут ті башать поміж гальші, ловлять кінцеву кому. Коли пацани штурмують цю траншею хуйову. Коли ті запалюють для відпочинку, щоб нормально не накупили приколя. Планка Пікатіні, нормальні калімати. Ми наш дім, це як велика яма. Хто скаже, де знаходиться Нірвана. Тепер так не втикай, я тобі покажу факти, хто... There is no filters for your Volvo. Then I bring later from Estonia. Tegelikult kui lõhki ja katkised vabatahtlikud siin selle 2 aastaga juba on, sa oled enam nii aktiivsed, kui nagu on tema. Kõik andnud ja veel rohkem ja ennem oli ju korralikul palgatööl ja asja ja kõik ja täna on ta päris palju võlga selle eest, et ta aitab, et ta on oskunud asju laene võtnud, pangalaene. Põhimõtteliselt peaaegu kõigest on elus nagu ilma jäänud selle sõja pärast ja selle pärast ainult, et aitab. Aga ta on see, mida ta teinud on, see on nagu metsik. Aga kõige hullem ongi see, et ta aitab kõiki teisi ja vahendab kõikide muresi. Aga lendal on nii palju muresi, mida keegi ei aita tal lahendada. See on tema puhul üks suur asi. Vaatame, äkki saame mõnda oma projektidele siduda. Tähendab, pole 2 aastat ju palka saanud, aga mitte midagi, kõik on vabatahtliku elu. Від цього не сплю. Я кайфану, да я кайфану, да я кайфану. Я ж це так люблю. Nad parkisid kinni ja nüüd ei saa välja enam. 2 päeva on autovaktsiini, keegi pole teinud mitte midagi. Mitte midagi. Ma räägin niimoodi, need lähevad, need päevaadressid. No putsi lihtsalt. Pole isegi seda lahti võtnud, mida ta lubas vist. But they didn't do nothing at all. Nothing. Even this locking mechanism, nothing. Yeah, why with us? Because we don't have time always like this. Same time need to be like the container, and why we don't choose somebody who like you pay the money and do the work? Can you find something? Even in the place where we've been, these guys who can weld, they are busy. I don't know another guys who is without queue can take you and do this. No, I mean like why I have to be like present person? That means I can't do nothing at the same time. I just wait. I thought that I also understand from the first day that you want to be... I don't want. I don't want. I want that I pay the money and somebody will do the work. No, he will do, but... Because it was pointless to like say everything like this, that what needs to be done, he hasn't done. So we have to do this, everything. We can't go still out. Don't help us. Yeah. No, I at the moment don't even think about that. I'm at the moment now thinking like how to get this fucking welding done and all everything. Because now, do you understand this? Now I can see that I have to do everything myself. Right, left? Right. This. Also, I missed my daughter's graduation just because to come here, and but other plans that I have, I just can't miss them. But now I lost 2 days. That means I can't leave Wednesday like it was planned. We maximum end up finishing here on Wednesday, which is total pistets chaos.
I can start the same attitude right now, but I don't want. But you live here, I don't live here. It's not attitude, it's just, you know that I have to go also back home. I have also family there. Yes, and no, I don't go. When I take some project, then I finish it. What do you want? What is the biggest problem? What makes Israel like ours? There is... Put it on top. We can't do it let me today. finish. The only problem is that nobody don't do nothing. This is the problem. Борисович, доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо сьогодні неділя і ми будемо пробувати ставити той контейнер на машину сьогодні, чи може хтось допомогти нам в плані приварити там 4 точки? Чи 6 точок? Навіть якщо ми приїдемо з сваркою? А можна сварщика попросити приїхати, щоб зробити? Може знаєте кого? Because for you it's like, okay, I understand you are away from the family, but you don't have 2-day trip to home. Because I have to take this also into account, like when I get the plane tickets, train tickets, how long in the border. It's 2 days to get home from here. And it's full days. No, nad siin natuke mõtlevad, et keegi tundub, et ei viitsi teha, oleks tükk maad. Et natuke, et ta vana auto on, natuke vangutavad peadega. Aga ma arvan, et lõpuks äkki saab ikkagi olulised asjad tehtud. I think it's nice to have it because one kid is купили при полях, тонка пікатіні і нормальні калімати. Тепер наш дім, це як велика яма поряд. Кожен врачу скаже, де знаходиться нірвана. Тепер так не втекай, я тобі покажу факти. Хто ховає свою душу, кажу, I give a fuck you. Хто сидить тулу і дрочить цю бумагу всю урядку, а під сракою новий салон, а не карімат. Дай я кайфану, дай я кайфану. Я ж це так люблю. Це я так люблю, це я так люблю. Дай я кайфану, дай я кайфану. Від цього не сплю, від цього не сплю. Дай я кайфану, коли за кермом пікапа. Хтось кайфує за кордоном, хтось коли у роті капа. Дай я кайфану від пару тонн двохсотих москалят. Кайфую на користь, а то ніженьки болять. Дай я кайфану, коли випадково пацну. Мої пацани на сході вже півроку. Ukrainas hukkus 3. Eestist pärit vabatahtlik sõdur. Martin Jääger hukkus eile Harkivi ja Luhanski oblasti piiril Kupianski Svatove suunal Rahjorodka küla lähedal toimunud lahingus.
sellest Martinist nii tüüpiline Martini pilt, nagu ta on see oma ilmega. Naeru laul. Lähegu ma siin elasti. Hiiumaad. Sest palju arvasid, et ma olen Esmar Kulamäel taimetoitlane. Ma ei ole kunagi siin nii pikalt istunud, et nagu märgata, kui palju siin ikka järjest toob. Ja vähemalt 5, 6, 7, 8, 9. 9 või 10 lipp on nüüd praegu, mis tuuakse selle lühikese aja jooksul, mis on istunud. Selle koha pealt on rets mõelda, et on ta sama intervalliga, kuigi tegelikult rohkem. Nagu tapetakse inimesi iga päev. Ja. Mõtlengi, et täna päevaga palju siin lipp. Iga mõne minuti tagant keegi tuleb, toob. See on nagu tapetud inimene. Siin sõjas jääbki olema kuni lõpuni välja see vaba tahtlik. Sõduri nii-öelda parem käsi, et siin ei ole midagi teha. Sellepärast see lõpetada ka? Sellepärast ei saa lõpetada. Ma kogu aeg tunne, et nagu, et okei, ma ei tea, mingi hetk nagu võiks aidata, ma nüüd elan oma elu edasi, aga samas sa näed, kui palju nagu mitte, et ma mingi nii hullult teeksin, aga ikkagi iga asi, mis sa teed, see tegelikult nende jaoks on nii oluline. Kuidas siis lihtsalt lambist ära lõpetada, ma ei tea, võid mulle helistada, aga ma ei vasta sulle, ma ei tea. Et see tegelikult see riik on nagu, need inimesed ja see riik on tegelikult nii ilus ja sellepärast ma siin olen nagu lihtsalt. Et see, et mul on nagu kogu aeg nagu see teema, et saaks see fucking sõda läbi, et tahaks selle mõttes tuua perekonna nagu siia ja näidata neile, mille jaoks miks ma seda tegin, sest palju neil see mõista on, siis ongi see, et seda tuua ja näidata. Mis meil tuleb nüüd? See aeg. See on kanal, see on kohe kirjas, mis seal saadetakse. Tsentraalne see... Siis on see lihtsalt, et on lennukid õhku tõusnud praegu. Ja veel ei tea. Et ei ole veel välja tulistanud. Sellepärast ongi vaata see õhutõrje, et jah, hommikul ka tegelikult ta töötas, on ju. Aga ta hakkas tööle nii vara. Ei, nad hakkabki siis, kui lennukid õhku tõusevad. Sellest peaks olema umbes siis pluss-miinus 20 minutit. Oleneb lastaks 15 minutit. Seal järjest tuleb, on ju. Aga ei, need näitasid praegu mingi kohtu näitasid teile
korras. Sina mine ära. Ta vana juba. No on jaa, aga ta ei pea passima siin. Kuule, sul see Barbi. Mida hoiab, kui seda... Kuule, aga sa oled ikka paljalt meil siin. Mille panen püksid jalga või kampsima? Ma lihtsalt ütlen enda arvamuse, et mina arvan, et lihtsalt see, et kuna tuli see vastutamise aeg nii-öelda, et mingisugune vastutus võtta, siis kadu selle pildist ja Tasha siis ilmselt otsustas ta ikkagi maha jätta nii-öelda. Siis ta ju räägib kõigile, et tal ei ole siin Eestis enam mitte midagi, aga tegelikult tal ei olegi. Tal ei ole siin isegi peret enam, kelle juures nagu olla. Noh, ta ju reaalselt elab seal, kus jope ripub, on ja. Et üks päev on kuradi ühes hotellis, teine päev on teises hotellis, siis on kuskil Vergis, ma ei tea, mingites spaades, noh, ma ei tea, kus kohas ta ööbib või noh, ega tal ei olegi mõistlik üldse siia Eestisse jääda, sest mis tal on siin, võlad. No. Et ilmselt, ma ei tea, kõige parem valik tal olekski sinna Ukrainasse minna. Aga noh, ma ei tea, mis elu ta seal siis nagu leida loodab endale või ma ei tea, mida ta seal tegema hakkab siis. Hommik, kurat, ma unustasin oma saapad asjad, vist võtsin ööseks sulle bussides. Aga... Ja tule istu siia. Ja, aga tule söö laua taga, nagu kõik teised. Ei saa ju. Anna mulle, ma viskan ära.
ühel päeval ta küsis mu käest, et tema tahab issi juurde minna. Ma ütlesin, et sa ei saa sinna minna, et issi on Ukrainas, et sinna peab lennukiga minema. Ja siis ta ütles, et tema tahab issi juurde, siis ma seletasingi talle, et seal käib sõda, et seal on pahad inimesed, kes lasevad häid inimesi maha püssiga. Siis ta muidugi hakkas nagu väga nutma, et siis ju tema issi saab ka surma. Siis ma seletasin talle, et ei, et issi aitab neid häid inimesi seal on ja, et siis ta nagu rahunes maha. Et selles mõttes ta teab, mis seal nagu toimub ja mina olen sellest nagu kõigest rääkinud, et aga ei, eks ta vahest ikka küsib ja on päevi, kus ta ei küsi nagu kordagi ja siis, kui tal rohkem niisugune jonnituju on või selline, et siis ta nagu karjub, et tema tahab issid saada. Aga vahest on nädal aega, võib-olla ei küsigi üldse nagu. Istu siia kõrvale. Sinu kommid. Kuule, vaata, mis siin on. Ju. Aga kui te olete tagasi tees, oleks nagu suur abi. Ja loodan, et kõik on korras Lvivis ja edasine trip nii-öelda on rahulikum ja seikluste vaba. Proovi niimoodi, et kinni suruda, et ta lendu ei lähe. Kodust oma poldid siin Rainasse raisk. Kodus kõik töö olemata ja? Ma ei ole kodus. See on see tühi tema raisk. Need olid nagu müüjad, need tulid, linnast tulid 2 tonni alla, pluss transiitnumbrid ostsid, tegid kindlustused, asjad kõik tasuta. Et ikka veel keegi aitab. Läks vähe pikale see päev, aga nüüd sa teed ees. Зробилась темнота, ні дівчина, ні вдова, та що любить козака. Назви моє ім'я, йо-йо-йо-йо, задайте день дітей, йо-йо-йо-йо, де моє серце б'ється своїм втак, під звуки ритму тільки так. Назви моє ім'я, йо-йо-йо-йо, задайте день дітей, йо-йо-йо-йо, де моє серце б'ється своїм втак, тебе ж усе не те, все не так. Я твоя муза, ти моя сила, будемо разом, де б не носило. Заклятий ворог топче між нами, та любов на війні не зруйнуєш як храми. Зорі небесні, ти падав в обійми, сила дівоча тобі дала крила, там свіжої водиці тобі напиться, бо скоро в дорогу там без мене не спиться. Назви моє ім'я, йо-йо-йо-йо, задайте там, де ти, йо-йо.